أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونذكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في كتابه الكريم: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا. ثم أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام من الآباء والأمهات والأساتذة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. haray musidɓe julɓe, ɓaawo en yettugol allahu subhanahu wa ta'ala, allah on tawɗo o nemini en haa fiyo en yettumo. nema mo atti en nemingol en taw ko waɗugol en ɓiɓɓe adama, tawa o waɗali en kulle, ma o waɗa en leɗɗe, ma o waɗa en e piiji goɗi o tagi, o suɓi en, o waɗi en ɓiɓɓe adama. ɓaawo o waɗugol en ɓiɓɓe adama, o yilti kadi o waɗi en julɓe. ɓaawo o waɗugol en julɓe, o yiɗini en kadi diina makko kan. haray hiɗen yetta oɗo allahjo kala no o haani yettirede. refti du'aniɗen nelaɗo meɗen muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, on nuliraɗo sabu yurmede wonande nde ɗo tagore. ko waɗi hari ibnu adama yahi ha fo muɗum majji, wonti e majjere, wonti e geddi, allahu subhanahu wa ta'ala on yurminiri en addangol en oɗo nelaɗo meɗen muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mono itta en e niɓe keferu, o adda en e annora iman. refti du'aniɗen oɗo, du'aniɗen sahabaɓe makko fow e yimɓe suudu makko, en ittitali hay goto. refti du'aniɗen kala du'aniɗo ɓeɗo, toriɗen yo allah fewnu, yo ittu e laawol bongol kala tawɗo du'anaki ɓeɗo wondiɓe nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. si ɗum feƴƴi, haray mi hiwrike on hiwrango l'islam, hiwrango yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna. mi wi'ani on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. haray no andirɗen non, haray ko fottini en e oɗo kiikiɗe, haray ko yewtugol berwo ko allahu subhanahu wa ta'ala on arsiki en. fiikaɗo diina meɗen, tawde ko fiikaɗo woni ko addira ɗen ka hoore leydi ɗo o. si tawino hina fiikaɗo diina, allah addatano en ka hoore leydi ɗo. tawde kala ko goɗɗo ɗaɓɓi o marori, haray no woodi ko ɗaɓɓiri konko ɗaɓɓi ɗon o marori, ñande tay o wawata dunkitorgol ɗum wo o pottinay takko makko. donc allahu subhanahu wa ta'ala ko tagiri en addi e hoore ndiɗo leydi ko fiyo en rewmo. dalil men e ɗum o wi: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. oɗo aya o yonani en. allah subhanahu wa ta'ala daali wonde man na menen dey men tagali banu adama e jinna, si wona fiyoɓe rew men. min allah mi tagali banu adama e jinna, si wona fiyoɓe rewan. haray ko ɗum waɗi si tawi soono wo soono hiɗen jooɗo andintinen fiikaɗo diina meɗen. ko waɗi si en andi ko fiikaɗo woni ko addi en ka hoore leydi ɗo, haray ala no welsindoren fi makka.
ñande wo ñande kadi Allah subhanahu wa ta'ala no ɓurtude en weeɓinangol fii no jokkiren diina meɗen kan ñande wo ñande o kay en pehe kese ɗe alano hanke no tawa e ɗi nemaji ɗi Allah arsiki en koko wonɗen gollirde ɗo hande ko wiyete communication ɗum ɗo no tawa hande nema mo Allah subhanahu wa ta'ala nemini tagu makko ngun ko imma non neɗɗo on ƴetta o nema mo Allah neminirimo ɗo o waɗa rewirɗum Allah imma o ƴetta o nema mo Allah neminirimo ɗo o waɗa yeddirɗum Allah ko ɗum woni on nema mo mi faala wi'ude enen ɗo jentiɓe ɗo e wonuɓe yewtude fow hay goto e meɗen sutaki goɗɗo nini kono en fo hiɗen humpodirde hiɗen kafi hirde hiɗen jooɗi hiɗen hiiridude oɗano wowlude oɗano jentade ɗum ɗo ko nema mo Allah subhanahu wa ta'ala nemini en ñande gonu enen ɗo si en humpodiray ko masi goɗɗo windani oya letter hum kun yaha lebbi buysi kun hewtoya ka o woni ton on tigi janga kañum kadi windita gokkum wa ñande go hari enen ɗo en wawata jooɗagol kafen hirde min miɗo jooɗi e leydi no wiye Belgique woɓɓe no jooɗori Guinée woɓɓe no France woɓɓe no e aduna on nokku fo ka jentori enen ɗo fo hiɗen kafi hirde ɗum ɗo ko nema mo Allah subhanahu wa ta'ala neminiri en ni yo Allah wallu en non wawen yettugol nema Allah on e andi nde Allah neminno annabi Sulaymana ha nema on feƴƴite annabi Sulaymana torino Allah yo Allah wawnumo o wawa yettugol nema Allah on awa enen kadi en torike Allah ɗi nemaji ɗi Allah nemini en ɗo yo Allah newnan en no wawen mo rewirgol e ɗi nemaji ɗi o neminiri en ɗo haray si ɗum feƴƴi insha arrahman hande yewtere meɗen nden ko nde yiiloto e takko muɗum ɓeru wo ko Allah subhanahu wa ta'ala on newnani en ko addawru sabab ɗum woni o roolu suka on ka nder diina golle suka on ka nder diina ko suka on habbora kon ka nder diina parce no woodi ko suka habbora ko o wallitorta e kaɗo diina ka ala taw si sukaɓe goo dari no keɓe wallitike kaɗo diina fewndo maɓɓe ka hara sukaɓe goo woodano dariɓe imma e mofte nelaɗo ma e moftanmaji hedditiɗi goo adinoɗi nelaɗo haray ko wiyeteɗo suka yaagal filliɗo on o wi fashababu quwwatun ba'da da'afaini fashababu quwwatun bayna da'afaini fal-insanu yamurru bi thalathi marahil fi hayatihi ad-dunyawiyya marhalatu at-tufula wa hiya du'fun thumma marhalatu ash-shabab wan-nashat wa hiya marhalatu quwwatin thumma marhalatu as-saykhukha wa hiya du'fun كما أصار إلى ذلك في قرآن الكريم في قوله تعالى في سورة المريم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير في اللي دون وي كوكو وي اتدو سوكا ياغال ko hunde wonde e hakkunde lo e ɗiɗi ko ɗon suka yaagal ɓisi banu adama si balɗe makko juuti ko loore o fuɗɗorta ɗum woni jasugol hara wawana hoore mum hay e hunde si tawi balɗe makko ɗen juutoyi kadi ko ɗon kadi o sakkitorta wonugol kadi hara o wawana hoore makko hay e hunde si wona ko o walla suka yaagal ngal non ari hakkunde ɗon tawi ɓeɗo ɗiɗo lo'uɓe fo hiɓe haton jini suka on si boobo hunkun wulli ko selluɗo on wallitoto kon si mawɗo on maapike ko selluɗo on wallatamo donc suka yaagal ngal woni hakkunde ɗeɗo lo e ɗiɗi wono Allah subhanahu wa ta'ala on sapporani en ɗum e aya alqur'ana e suratu maryama aya 54 o wi ko Allah woni on taguɗo on immorde e loore refti o waɗi ɓaawo loore nden doole refti o waɗi ɓaawo doole ɗen kadi loore o wowli ɗon kadi fi puri andingol en haray ko fi mawɗo on wona haalede
Allah dehi mo taga kala ko o yiɗi ko anduɗo ko hattanɗo kadi waɗugol ko faala kon. donc ngal ɗo sukayagal en andi ko honto woni ka ngal ɗo hikki. kala ko neɗɗo on tawno wawata wadde ko o woni ɗon boobo, si o wonoyi suka himo wawi wadde ɗum. kala ko o wawi waɗugol ko o woni suka, dogugol, hoccagol cikko, gollugol e ko yowodiri e ɗin ɗon fof, ñande o wontoye mawɗo o wawata waɗugol ɗin ɗon kadi. donc ko ɗum ɗo woni sukayagal. joni noon hunde nden fof si nde gollitiraka fewndo ka nde duwa gollitirede ɗon ha feƴƴi ko nimse wonoyta. ko waɗi si tawi feƴƴi ala artude, hay goto en yiyali en nanali kaari yahunu ha o woni mawɗo, o arti kadi o woni suka, o golli ko o accuno kon e sukayagal makko ado o nawyude nawyande ka o iwno tonde. bano adama si tawi o heɓama o hucciti, kala étape mo o feƴƴi gimbal waɗete ɓawo makko, o yiltitorta ɓawo ɓawo. siko ñallal feƴƴirimo, siko balɗe ɗiɗi, siko yontere, siko lewru, kala no o yaari ko yeeso o fokkitori, kala hara o fokkiti, yiltagol ala. donc haray ko fi o suka ɗo wonɗen haalugol hande ɓe ruwo ko Allah subhanahu wa ta'ala on newnani en. filliɗon wi inna shababa hum rijalul khad wa abna'ul mustaqbal. ɓeɗo sukaɓe ko kamɓe woni worɓe ɓen, kamɓe woni mawɓe ɓen jango, kamɓe woni kadi baaba aroyoɓe ɓen jango. ko kamɓe gasata tambitade, kamɓe gasata wongol. وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما وما بعث الله نبيا إلا شابا ولا أوتي العلم عالم إلا وهو شاب. ولو ابن عباس صحابا كيجو نلادو الله صلى الله عليه وسلم مولانا دو وي الله سبحانه وتعالى نلالي annabajo hay e goto berube o nuli ben fow si wona haray on tigi ko suka fewndo ka o nelano ɗon. o kaka kadi gandal e marube gandal ɓen si wonande on tigi no okkengal gandal ɗon haray ko o suka. haqqille no wawi landitade si mawɗo non jangi o wawata o si mawɗo jangi o waway, kono heɓugol gandal, gollitirtegal, janɗugal, nafaygal fow ko e sukayagal heɓoto. si tawi fuutike ɗon on tigi ko heɓoyta ko beru ko o gollitira, kono ko jama on heɓoya fow e juuɗe makko metto yayfi. en adday ɗo jama yogaɓe feƴƴuɓe e moftanmaji adoɗe ɗo mofte muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ɗe wonɗen e muɗum ɗo. ɓe alqur'ana sifani en fi muɗum sukaɓe imminoɓe dari wakkili walliti diina fewndinoka kan e moftanmaji maɓɓe ɗin, maali hara ko kamɓe tigi sukaɓe ɓen woni ko nulano. fi en heɓu immorde yewtere meɗen nden, anden si tawi ɗen wowlde fi sukaɓe woɓɓe goo feƴƴino. si enen en gollitiri sukayagal men ngal en gollani Allah, woɓɓe goo gollino. si enen en gollitirali sukayagal meɗen ngal gollanɗen Allah, woɓɓe goo waɗino. ko ɗum waɗi si tawi en wowlay fi sukaɓe feƴƴuɓe adi mofte nelaɗo ɗen, wowlen kadi fi sukaɓe wonnoɓe kadi e nder mofte nelaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallama, ndaren ko honno ɓeɗo ɓe gollirno. haray ɗen fuɗɗora qissa ashabul kahf, sukaɓe ɓe anduɗen fi muɗum ɓe Allah subhanahu wa ta'ala janti fi muɗum ka alqur'ana. qala ta'ala, Allah to ɗo ndaali nahnu naqussu alayka naba'uhum bilhaq. a sikkay ko nelaɗo landi fi maɓɓe. Allah wi'i menen meɗen wowlane qissa maɓɓe hara ko gonga kadi. habaru maɓɓe no feƴƴirno non min wowlante ɗum haray ko gonga. si tawi a anda ko homɓe, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Allah subhanahu wa ta'ala dali ɓen ko ɓe wonno ko ɓe sukaɓe
ay fitiyatun aw jam'u fata fitiyatun hari ko ɓe sukaɓe gomɗinnoɓe joomi maɓɓe min ɓeydani ɓe kadi peewal si neɗɗo feewi Allah subhanahu wa ta'ala on ɓeydanaymo peewal min waɗi kadi min haɓɓi kadi imanu on ka nder ɓerɗe maɓɓe tuma nde ɓe imminoɓe dari ɓe wi menen nde ko jeyi men ko jeyɗo asamanu on jeyi kadi ɗe leyɗe ɗo menen men noddata hay goto si wona Allah si min waɗi ɗum haray min tooñi haray min bonni ɓe ɗo ko sukaɓe ɓe wonno ko ɗum waɗi si Allah wi ɓe sukaɓe si en feƴƴi ɗon ƴetten qissa annabi ibrahima kadi tumande o feeñodirno e yimɓe makko ɓen o wi min mi sali mi yeddata Allah min ko mi rewata ko Allah mi lundota ko ɗum mi rewata ɗi sanamuji ɗi rewoton hari ko suka honɗum andini en ko suka ko aya alqur'ana qala ta'ala Allah to ɗon dali qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin nde ɓe yaltunoɓe yahi e yaaduji maɓɓe o ari o naati e reweteɗi maɓɓe tawnoɗi ko fenande ɗin foppu o bonni ɓaɓe ari ɓe wi ko hombo waɗi ɗum ɗo ɗi reweteɗi meɗen ɗo o de ko neɗɗo toñuɗo ni o toñi qalu ɓe wi sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu ibrahim ɓe wi menen nde men nanno suka jentoɗen fota dow to o wi fitiya ɗo o wi fatan menen nde men nanno suka hino kambana ɗi reweteɗi meɗen on suka ko o wiyete ko ibrahima hiɗen andi qissa on kono hina ɗum ɗon woni yewtere meɗen nden en addu tun andugol fi en andu fewndo o immino o dari o kombatani Allah o bonni ko reweteno ko wonno fenande kon fiyo diina kan wontan Allah subhanahu wa ta'ala hari ko suka ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓuɗen e yewtere nden ɗo sen iwi ɗon arentelen ka annabi Yusuf qala ta'ala Allah to ɗon dali wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi faqad sakhafaha hubban inna lanaraha fi dalalin mubin rewɓe ɓen ka nder saare ɓe wi ha ɓe ngulanɗo on dey ɗaɓɓiri suka wonɗo ka nder suudu makko on o ɗaɓɓiri on suka hoore makko yani o ɗaɓɓidi bonugol e on suka ko ɓaako suka waɗi si ɓe wino ko suka ɓe wi kono menen nde meɗen reeni o haray oɗo ko o jeyaɗo e majjuɓe kono eɗen andi tuma nde o ɗaɓɓirno suka on jentoɗen fota dey ɓeengulanɗo on ɗaɓɓiri gollowo mum on bone hakkunde maɓɓe annabi yusufu ɗo wi'ano he waɗen hakkil wota lanɗo on aru tawda en ɗo ma wota goɗɗo yahu fenanoya lanɗo on ko o hulluno ko wonde dey kanko himo huli Allah hiɗen andi no tawa e tugale ko wiyete ihsanu kon ko nde reweten Allah a sikkay hara hiɗen suti Allah si tawi en sutaki Allah haray ande nde Allah kañon no suti en ko ɗum annabi Yusufu gollitirno ɗon tay kanko o sutaki Allah kono hari mo felliti Allah no sutimo o ɗaɓɓingal o kaafinira ha o hetti o ronki boni dugol e debbo on o kasi on hari ko ha ɗon heɓoto oɗo kadi ko suka o wonno sen iwi ɗon aren fi annabi Yahya ko yogaɓe tun wonɗen ƴettude fiyen heɓude par yewtere meɗen nden qala ta'ala Allah to ɗon dali ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa ataynahu al-hukma sabiyya Allah subhanahu wa ta'ala dali an yo yaya ƴettu deftere nden ƴettirande kadi e soobe Allah wi men okkimo ko wiyete gandal ɗo hari on tuma ko suka wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya men okkimo kadi ko wiyete ɗo peewal newende e laaɓal kono tawi o laatinoke hari ko hulowo Allah ko ɗum ɗo ɓura ɗaɓɓede e neɗɗo ko wiyete ɗo kulol Allah si neɗɗo huli Allah o yeddata Allah
kono si neɗɗo hulali Allah o yedday Allah ko ɗum Allah wi wa kana taqiya no watti ɗon kadi ko Allah woni mo mantirde Allah wi mo honɗum mi anda so tawi ko non wollan noddude Allah wi mo honɗum o wi wa barran bi walidayhi tawi kadi ko o ɗigganɗo kadi jibinɓe mo ɓen walam yakun jabbaran asiya o wonali bandiru dundarankejo reddundu Allah donc ɗum ɗo no holla en ɗiggangol yumma muɗum kadi e baba e muɗum haray ɗum ɗon kadi hino waɗɗi suka on Allah wi wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya Allah wi kisiyede woni e hoore o ñande o jibinano e ñande o mayata e ñande o immintinoyte kadi hara ko wuruɗo o aya ɗo kadi hollintini en hara ko en immintinoyteɓe ko en heɓaɓe ko en mayoɓe ko en immintinoyteɓe haray en jettude ayeje ɗo e inɗe ɓe ɗo ɗen fiyo en heɓu départ yewtere meɗen nden fiyo en andu wona hande suka yagal ngal hato jina wona hande suka yagal ngal fuɗɗa gollitirede ka nder dina si en wowli ɗo fi nelaɓe ɓen ɓe fopp maɓɓe ɓeruɓe andituɗen ɗo wo si en wowli inde maɓɓe en taway ko sukaɓe ɓe wonno hatta nelaɗo meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa sallama hiɗen andi ko honno ɓe mawniri qissa maɓɓe on hante ɓe nulano tawno hari ko 40 tan ɓe jogui kamɓe kadi ko sukaɓe ɓe wonno o yani ibnu abbasin radiallahu anhuma qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam li rajulin wa huwa yaizuhu oɗo wiyeteɗo ibnu abbas o wi wo nelaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallama wiyanino gorko hari ɓe wajade kañum gorko on ɓe wimo honɗum ihtanimo 5 qabla 5 hayataka qabla mautika wa sihhataka qabla saqmika wa farahaka qabla suhlika wa shababaka qabla haramika wa khinaka qabla faqrika rawahu ahmad wal hakim wal bayhaqi o wi nelaɗo Allah on sallllahu alayhi wa sallam hari no wajade gorko si nelaɗo wajike gorko goto enen hedditiɓe ɓen ko ɗum wajitorten ha aduna lanna ɓe yidano e meɗen en fo ɓe waaji en kono ko ɓe waaji kon fo ɓe wonduno e muɗum ɓen windi fiyo ɓe hewtin en nelaɗo makanimo gollam piiji 5 tinno profita e piiji 5 ko adi piiji 5 hewtude ko wonɗen lintirde ɗi fof ko fiyo en faamu hadis on ko wonɗen ɗaɓɓude ga ko hunde wotere ko suka yagal ngal nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe makani suka on gurdam maɗa kan ado mayde maɗa nden donc gollu fewdo ka wuruɗa ɗon fiisi a maayoyi Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓe ko moƴƴi ko waɗi kala ko a gollali fewdo ka wuruɗa ɗon sa maayi haray ɗum ɗon laawike gollana kadi cellal maɗa ngal ko adi a nawnude si goɗɗo nawni o waalike ko wawno waɗude kon fewdo o selluno o wata wadde ɗum ɗon ka o waali ɗon tan kadi mo marɗa on ado a occupy an suka tawɗo on ala ɓeengu ala ɗaɓɓugol dépense ala ɓiɓɓe ala dongi teddungi ko dogita e muɗum no mari tan sa ƴetti bimbi a joɗike ha kikiɗe ko jonnowo ma landotoɗo ala wakkilo fewdo ɗon janga wakkilo anda jomi ma e on sa'i ɗon wakkilo heɓa gandal ngal wakkilo heɓa no wurira e on sa'i ɗon ɓe maki e sukayagal maɗa ngal kadi ado a nawyude sukayagal maɗa fewdo ka selluɗa ɗon wakkilo de rewa Allah ado a nawyude kañum e jawdi maɗa ndin ado ndilannirde ma fewdo ka marɗa ɗon jawdi si tawi a ittali sadaka a gollitirali ndin jawdi fi Allah a joɗodi e mayri ha ndi lanni ko gonɗi warayma ɗiɗo piiji joynelaɗo on sallllahu alayhi wa sallama ɓe wajike en ɗum عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال عن أمره فيما أفناها وعن شبابه فيما أبلاه
wa an malihi min ayna wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amila bih. Nelaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama yewti en nde ɗo yewtere hewtini en nde Mu'adh bun Jabal yo yurmede Allah wonu e makko. O wi nelaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki koyngal banu adama feƴƴoyta kala hara o ya kala ka o hammirta si wona o landete piiji nayi. Nder ɗon piiji nayi kadi jentoɗen sukayagal on tigi ngal no nder ton. Alqur'ana wi si ɓe addama ha nokku goo Allah wi ay waqifuhum innahum mas'ulun. ɓen fokkituɓe ɗon darneɓe ko ɓe landiteteɓe. Nelaɗo no yetade en ko honɗum landitete ɗen. Nelaɗo maki sallallahu alayhi wa sallam teppere hay goto feƴƴata la harasi wona o landitete ɗiɗo. Ara nun ɗum ko on tigi landitete ko gurdam makko ɗan ko honɗum ɗan feƴƴino e muɗum koye yima ama koye yeddugol Allah ka ko e dewal Allah ko honɗum woni ko gurdam makko ɗan feƴƴino e muɗum. Jentoɗen fota gurdam ɗan landita feere e nder gurdam ɗan sukayagal ngal kadi landite feere hollugol en importance sukayagal ngal e sukayagal makko ngal kadi ko honɗum o lanninnogal e muɗum. Allah okkornoma haqqil hari amara fewndo wonɗa bobo ko wonɗa suka o hokkuma hakkil ɓa a wonti mawɗo haqqille ɗen uyti ko honɗum gollirnoɗa ɗen haqqille fewndo ɗe woduno. Allah okkornoma ngari fewndo wonɗa suka ko honɗum gollirnoɗa ki ngarima hari hunduko makon no heewi tew ñiiƴe hiɗa wawi wowlude hiɗa dari ko honɗum golluɗa ha ñiiƴe ma fo iwi wontuɗa mawɗo ronkituɗa wonɗa ka nder suudu ko honɗum feƴƴuno ɗon hari ɗa wawi hoccade cikko nanga mo faalaɗa piya mo faalaɗa yaha ka faalaɗa ɗa wawi darade gila e futuro kecco juula ha weeta kono ɗa wawi darade kadi e futuro ama ha weeta on tan feƴƴunoɗo ɗon ko on ɗum gollirnoɗa on tan ɗon ngal cukayagal ma ɗon. Hiɗen andi koko wowluɗen nane kala ko goɗɗo ɗaɓɓi hara no wodi ko ɗaɓɓani ɗum. En ƴettay ɗo exemple goto fiyen faamu nde yewtere moƴƴa. Si goɗɗo e meɗen ƴetti ɗo joni machine jonni telaji yahi sodoyi dongal bagi ari hibbi e ley koyɗe on telajo a wi miɗo faala ya ƴettu o machine yo analan ɗi bagiji ɗi foppu majji immoɗa ɗon tun o ƴetta bagiji ma ɗin foppu o wallinoya to o ya o ƴettoya bagiji goo o adda o ño'ira on machine ha machine on lanna immoɗa aroya tawa bagiji ma ɗin foppu no waaliɗa bagi hay goto ño'aka kono machine on ño'irama ha o lanni ye telan si tawi a hewti ɗon an e on telajo ɗon siko jarnugol mo yoɓa mo wattata ɗon ka ko nangugol mo sokoya en ɓura Allah ƴoyre en ɓura Allah andugol ko woni important donc ngal sukayagal ngal ɗo cellal ki ɗo ngari ɗe ɗo doole ɗe Allah subhanahu wa ta'ala okki en ko fiyo en wallitoroɗe fiyo en rewirmoɗe en jangino aya on ka fuɗɗode to Allah wi ko tagiri en de ko fiyo en rewmo o tagirali en goɗɗum go si wona fiyo en rewmo si Allah non suɓike en o tagi en fiyo en rewmo o okki en doole ko rewirenmo haray wakkilo ɗen rewen Allah si ɗon feƴƴi ko jawdi on tigi ndin ko honto on tigi heɓidi ko honto on tigi woni ndi nafrude kadi honto wondi dépensude ɗum ɗon kadi Allah subhanahu wa ta'ala landoyto on tigi si ɗum ɗon feƴƴi kadi ko gandal makko ngal ɗa non o yetike ha o heɓi gandal ngal ko honɗum o gollirno gandal ngal hikko ɗon hadis goto mo Aba Hurayra fillani en radiyallahu anhu qala wi sab'atun yimɓe jeeɗiɗo yuzilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh o wi yimɓe jeeɗiɗo ɓeɗo dey Allah ɗowdino yayɓe ka ɗowdi makko ka ɗowdi arsi makko ñande tay ɗowdi wo ala si wona ɗowdi makko ndin kanko Allah ñande tay nange ngen jippintinama ha hakkunde
magge e ko e yimɓe ɓen e riwayaji goo woni cuɓal hara goɗɗo no dari ngandi makko ndin no fattude hakke ko nange ngen wuli Allah suɓi ɗon yimɓe njeeɗi ɗo o wi ɓeɗo o sorno yayɓe ka ley ɗowdi arsi makko ñande tay ɗowdi ala si wona ɗowdi arsi makko on o tawni ɗon honɗum suka tawɗo suka yagal makko ngal fow ko o feƴƴini ko e diina Allah kam haray raɓɓintino to woni e hadisaji ɗin ƴetten ko haton jinɗen kon e nde yewtere meɗen ɗo e hadisaji meɗen ɗin gollitiren e nder yimɓe njeeɗiɗo ɓen Allah subhanahu wa ta'ala watti ɗon suka wuruɗo e diina suka muññiɗo amugol jokki jangugol suka muññiɗo yarugol jokki dewal suka muññiɗo balon on yaari telen ɗa oɗo Allah wi'i de si wuloyi wuli e fati ko o wakkilino kon ka aduna to o heɓoyay weli e foti on si on tigi non jokki weli e foti on ka aduna ɗo haray no hulɓini de wa taala hara on tigi on wonoyi wuli e fati haray si ɗum ɗon feƴƴi hadis goto kadi mo nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hewtini en oɗo hadis Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah o maki muru awladakum bisolati wahum abna'u 7 sinina wadribuhum alayha wahum abna'u 10 wa farriqu baynahum fil madaji joni noon nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hiɓe hollude en ko honno sukaɓe ɓen ɓe préparirte o gandi hiɗen mari pule ɗe yadata e o hadis ɗo no way wasa wi'i ko yiite ko ndiyam ɗanninta yiite kono yiite wawata wonugol e nder miran sina hara ndiyanno ton haqqille wata jaɓgol ɗum ɗo ko ndiyam ɗanninta yiite kono yiite ngen wata wonugol ka nder miran sina hara ndiyanno ton nden ɗon yewtere nde nanaki wi'en maafe welowo on o fatay tun o uura ko ɗum woni ko yeɗɗata kon holliray law kono yiltoɗen kadi wi'en paykun ko ma fija ƴiƴan ceccan ko maɗan diwa ɗi yewtereji ɗo ɗi yaada si paykun ceccum fiji harayna ɗum ɗon woni ko kun ɗaɓɓirano ko ɗum waɗi jentoɗen o hadis nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɗo fota nelaɗo maki yamire ɓiɓɓe moɗon ɓen yoɓe juulu haray ɓe mari duuɓi jeɗɗi o hadis ɗo no holla en nde ɓiɗɗo on no heɓa duuɓi jeɗɗi koye taw o préparama hara o ekkitama kala ko gasata kon si deɗɗi hewti ko ya wi tun yo waɗu o waɗa kono sa acci ha jeɗɗi a fuɗɗike noon o wi yo on piyu ɓiɓɓe moɗon ɓen si tawi ɓe juulali tuma ɓe heɓi duuɓi 10 sendidiron kadi hakkunde maɓɓe ka mbaldiji waɗon worɓe ɓen feere waɗon rewɓe ɓen feere si on ti acci ha duuɓi 10 yoni tawi hunde a tindinali a ƴetti leggal a iwtiri ɓaawo muɗum bone on ɗuuɗay ko waɗi fewndo on tuma o wawi dogude o laawoma o wawi kene wiwgol ma o sali o wawi kene dartagol ma sa immoyke on tuma tawi a préparano to Allah no andi haray ko bone wontata hiɗen haala ɗo fi worɓe nane ko haalunoɗen ko worɓe moftanmaji goo hiɗen haala ɗo fi worɓe yogaɓe sukaɓe kadi tawaɓe ka ɗo diina meɗen gollamɓe diina kan ha Allah tigi mantiɓe Allah wi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi hino e julɓe ɓen hino e gomɗinɓe ɓen dey worɓe ɓen de ɓe gonɗiniɓe gongini kamɓe Allah ko ɓe ahodi kon faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila hino e maɓɓe maynoɓe sur place hino e maɓɓe kadi wodunoɓe wuuri ha ɓooyi moƴƴa kono ɓe wattitali diina maɓɓe kan e wattitugol ɓe wonno e hoore makka ɓe wuuri e hoore makka ɓe maayi e hoore makka ceernoɓe ɓen no addi tafsir je buy fi o aya ɗo woɓɓe addi fi o aya ɗo e hareji ɗi nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam waɗuno ko sahabaɓe geri e ɗin hareji ha woɓɓe maɓɓe heddi e muɗum kono sabu ɓittagol tan on en ala argol e ɗum ɗo fo en addu tun oɗo aya hollugol Allah rekonisaniɓe wonde manna ɓe hunni ko ɓe haldita ko
iɗen ƴetta ɗo yoga e sahabaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama fi en darnir ɗum yewtere meɗen nden ndaren tawen ɓeɗo ko sukaɓe ɓe wonno. sen ƴetti kañum nelaɗo tigi wiɗen koɓe marno ko 40 ans. sen hikki ɗon giɗo maɓɓe on, esirawo maɓɓe on, weldiɗɗo maɓɓe on, wondiɗɗo maɓɓe on, feridaɗo maɓɓe on, Aboubacry Siddiq. oɗo fewdo o natuno ka nder diina hari ko o marno ko duuɓi 37 37 ans. nelaɗo no hecciri mo duuɓi 3 ko waɗi ko nelaɗo nulano oɗo no tawa e ko attino natugol e diina nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam. hari ko 37 ans o marno. se ndaari oɗo Ali ibn Abi Talib fewdo oɗo natuno ka diina, woɓɓe wi hari ko 8 ans o marno, woɓɓe wi ko 10 ans. ala kulli haali ko telen ɗon o wonno. ñande Badri darano en fof eɗen gandi ko honɗum Seydina Aliya golluno e hare on Badri wa. nden ñande hari ko 22 ans o mari, 22 ans o jogino nden ñande Badri. en fof ɗen gandi ko honɗum o wanno ɗo. oɗo kadi ko suka o wonno. se ndaari wano Seydina Oumar, fewndon Seydina Oumar natata ka islam par ce que eɗen gandi ɓeeɗa fof aditino Seydina Seydina Oumar ka islam. Seydina Oumar ko teren hitande 6 e nulede nelaɗo natuno ka islam. fewndo Seydina Oumaru natuno ari ko duuɓi 26 o marno. e hoore margol makko ɗi duuɓi 26 ɗo e fuu 26 ans. ñande o natuno ka diina o landino nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam. o wi nelaɗo ko enen mari gonga, ka ko ɓe he ferɓe mari gonga, nelaɗo maki ko enen mari gonga. o wi awa gila hande en suuɗota ko hande kadi rewen Allah. marɗo gonga suuɗota ko ɗum ɓe jammirimo Umarul Farouk. Umaru sendidirɗo gonga e fenade. hari mo jogi 26 ans. imaginen hande nduguteɓe men jogiɓe 26 ans ɓen ko honɗum woni golle maɓɓe ɗen. en aroya e muɗum. yawɓe iwi Madina, Makka feri yahi Madina, ɓen foppu ɓe suuɗi hay nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ko jemma ɓe yaltiri. Umaru fewndo fokkituno ferugol ko ñalorma teɗɗan o darino o wi mi yahay janggo Madina, kala haton jinɗo e am mi tawoya mo nokkel kaari. ñande Badri hari Seydina Umaru no mari 33 ans. oɗo kadi ko suka o wonno. se ndaari Ammar bun Yasir mo tawata ko nene muɗum ada warede e l'islam, hari ko hakkunde 30 ha 40 ko hakkunde ɗon duuɓi makko ɗin wonno fewndo o silmuno. se ndaari Seydina Ousmane, fewndo Seydina Ousmane natayno ka islam, hari ko duuɓi 20 ɓe marno. duuɓi 20 ɓe marno fewndo ɓe natata. se ndaari Bilal ibn Rabaha tawnoɗo no kurkede, no makkinɗina, no tampina moƴƴa. ñande o wiyayno ahadu ahadu, Allah de ko o goto ko o goto, hari himo mari duuɓi 31 31. se ndaari wano oɗo Abdourahman bun Auf, sabankejo molanaɗo mo anduno ɗen nelaɗo on siɗɗindini kañum e Saad bun Rabi'a Madina tumande ɓe ferno. ko o kadi jogino transition on ɓay Seydina Umaru fatike, kanko jogino transition on hakkunde Seydina Umaru e Seydina Ousmane, ko kanko jogino ɗen balɗe ɗon, kanko wanno transition on khilafa on ha Seydina Ousmane ƴetti, kanko lombino hakkunde ɗon. o wiyete Abdourahman bun Auf. o kadi fewndo o natayno ka dina har ko duuɓi 30 o marno. si en sifike ɓeɗo sahabankeɓe nelaɗo fof ɗo goto goto, ɓayɗen andi dina kanko arno mawɓe ɓen ɓe salino, mawɓe Quraysiyankoɓe ɓen salino, ɓe deppiti e boneji maɓɓe ɗin, wano Aba Sufyana en e ko nantata e ɓen ɗon, Abu Jahali en e ko hina. ko sukaɓe ɓen immino dari walliti nelaɗo fiyo ka dina ɗo daro, no tawa e maɓɓe Ma'az bun Jabal. fewndo o natuno ka dina hari ko duuɓi 18 o mari. ñande Badri hari mo marno duuɓi 21 21 ans. fewndo nelaɗo waɗaynomo ambassade leydi e leydi, gila Makka ha Yemen, hari mo jogi duuɓi 28 28 ans. o waɗa ambassade iwgol e leydi représenté yago yimɓe e leydi jannoyaɓe kadi islam. ko ɓeɗo wonno sukaɓe ɓen, ko ɓe Allah subhanahu wa ta'ala moɓidiri e o aya mo wiɗen ɗanane, o wi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. hino woduno dey e julɓe ɓen worɓe dariɓe
ɓe hunni kamɓe Allah ko ɓe haaldidi kon ko ɓe Allah moɓidiri o wi ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihuna ɓeɗo de ko ɓe woni koneli Allah ɗin ko koneli Allah ɗin non ko kanji foloyta haysi ko ɓe ɗiɗo haysi ko ɓe tato haysi ko ɓe nayo ko ɓe yawa ko ɓe ɓittinaka hoore aduna ɗo wo ko ɓe gerda wo ko kamɓe foloyta nokkugo wi wa man yatawalla allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun kala suɓiɗo Allah e nelaɗo o jokki ɓen ɗon o tawti ɓen ɗon Allah wi fa inna harfu tawkidin wa nasbin ko pelletti koneli Allah ɗin ko kanji folata yo Allah tawno en e koneli Allah ɗin fiyo en tawe e foloɓe ɓen si ɓen ɗon lanni Allah no wowla ɗo fi groupe go na'udhu billahi minhum yo Allah dandu en tawede e maɓɓe qala ta'ala Allah to ɗon dali istahwadha alayhim ash-shaytan fa ansahum dhikra allahi ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytan humul khasirun Allah subhanahu wa ta'ala jono andi ko feddeji ɗiɗi won ton gare ala hara ko on to kaari tawa ko fariqun fil janna wa fariqun fi sha'ir fedde goko ka aljanna fedde goko ka yite gare ala ko groupe aji ɗiɗi won ton ko groupe nelaɗo e groupe shaytan o o wi ɓeɗo de shaytane sowinsiniɓe o yejjintiniɓe kadi jantagol inde Allah o wi ɓeɗo non ko ɓe woni koneli shaytane ɗin koneli shaytane ɗin non ko ɓen woni perduɓe ɓen limen ɓe beroɓe andituɗen e maɓɓe ɗo go'o ƴetten ko jaali kon aduna on hande balorre nden nde ɗo hande groupe molanaɗo sukaɓe hande ko ɗum ɗo woni ko perdiniɓe ko ɗum ɗo woni ko akkintiniɓe diina kan ko ɗum ɗo woni ko murtiniɓe ko ɗum ɗo ɓe woni dogande ko ɗum ɗo ɓe woni jangande ko ɗum ɗo ɓe woni renseignanade ka yiɗaɓe o hiɓe jooɗi tun hiɓe ɓoylo hiɓe pariya tun hiɓe sonka nana goɗɗo no wiya reyal ɓa perdiɗo balɗe tati mi wawali ñamude an a jiiɓike fi reyal no perdi balɗe tati a wawali ñamude fi barsa no perdi ɓe andanɗa hoorema ɓurɓe e maɓɓe wonɓe dogirde telen ɗon ɓen ɓe ala dogude ɗon fi Allah ɓe ala dogude ɗon fi annabijo Allah ko ɓe woni dogude ɗon ko fi aduna lan jento e yewtere Cheikh Usaymin o landa landal si tawi hino sella ka goɗɗo sooda dolokkaji ɓe ɗo suwerɓe o ɓorno o wi si goɗɗo tawi ko gaño Allah an a hana weldude on a hana sutenugol on e ko o woni e muɗum kon on hiɗa duwamo tertodude e ko o woni e muɗum kon o wi sellata ka julɗo sooda dolokke kefeero ka pirintina ɓorno ɗum ɗon weltora ɗum ɗon yiɗa on ɗon ha tawa ɗum ɗon bonna e haqqille on tigi o wi sellanta julɗo o addi exemple si a weldi sa haɓɓiɗi ɗo joni goɗɗo ha hara a yiɗamo yiwde ayyoyi goɗɗo no weldi e on no mawlita on no fijira on est ce que an e on welday réponse on ko an e makko on weldata donc haray hande hizbu shaytan on groupe seytane ɓurɗo mawnude on hande ko telenka balon o woni ɓe noddirde ka yaada jooɗiɗa wono sonke si ɗon feƴƴi groupe molanaɗo kadi mo shaytane ardi hino yiilo e oɗo internet kadi surtout e o réseau sociaux wiyeteɗo ɗo Facebook hande geddi ɗin ɗi fof ko ɗo ɗi wona waɗede sukaɓe jaasuɓe sukaɓe ɓe anda valeur mum anda valeur ɓeygu mum anda valeur islam anda valeur banu adama ɓeɗo hande no ƴetti oɗo Facebook kadi waɗi yeddirɗum Allah yiya goɗɗo no darna ɓeygu muɗum sanca hoore makko ha awa sowru ƴetta pakum hum ɓisamo ƴetta on ɗon tiira ƴetta holla aduna on wi'a ndaare ɓeygu an ko kanko ni ko Allah wi'uno yo jippin tiggare muɗum nden e hoore balɓe muɗum nden ko Allah wi'uno si yahay yo yaaru doyi wota goɗɗo andu ko honɗum woni señƴude ko honɗum e tuɗari o jogi ko Allah wi'uno yo tiggo ko ɓeygu anni an a jaasi
an are wali ko Allah wi an are wali ko annabijo Allah wi hari nun goddo si wirtike o yalti ko ber wondaruɓe mo ɗon ha o turnoy o artika suudu ko ɓen ɗon heɓata bakkatu kanko kadi ko bakkatu ɓen ɗon o heɓata kono si a tiri ɗum ɗo a ƴetti a liɓi ka Facebook ko adna Allah on fop ɗum ɗon hewto yay jogiiɓe Facebook ɓen fop kala ndaaruɗo ɗum ɗon o heɓay bakkatu an kadi prometuɗo ɗum ɗon on ɓeengu ma an sonnajo wakkiliɗo waɗi ɗum ɗon on kala bakkatu ko ɓen ɗon fof heɓi kon a heɓay hay siɗa waliɗani e jaka anɗa heɓude bakkatu nani hay siɗa ka juulirde jaka anɗa heɓude bakkatu hay siɗa jangude alqur'ana jaka anɗa heɓude bakkatu par ce que a waɗino ɗum ɗo a sakiti a jonni aduna on an a yiltitike a jooɗike a wiɗa rewde Allah ɓen ɗon no ndara ɗon tie bel ƴettire kala no faalira ɗo oɗo groupe kadi hino tawa kadi e groupe wonɓe yeddude Allah ɓen hande groupe dariɓe acciti ko Allah faala kon ɗiɗo réseau sociaux ji hiɗi rewire Allah ɗi hina yeddirɗi Allah tun ɗi wawata wongol o groupe hande ko wiyete Facebook ɗo kadi no tawa ko tardini hande mofte ɗen ɗum ɗo noon hande no tawa ko woɓɓe weltori hay si ɗum ɗo feƴƴi hino ton kadi ka seytane kadi woni noddirde hande sukaɓe ɓen groupe molanaɗo yaroɓe beere ɓen hande heewi e sukaɓe si on fotti wallahi a jiɓoto ko honto yeeso maɓɓe ngon woniri sabu alhaali no ɓe woni yarude noon ko becce ɗen ɓe fewtini yeeso ka ko ɓawo ngon ka a sendidirta hay e hunde e oɗo domaine kadi iblisa no noddirde ɓeɗo e o domaine ɗo kadi ko molana si ɗum ɗo feƴƴi ko ɓeɗo fimoɓe cigarette kadi e ñamoɓe kadi ko ñaami wo ha guite muɗum wawa faaru oto ɓeetoma ko payku yagal ɓeɗo kadi hino tawa kadi e o équipe cheytane ɗo ɓeɓe cheytane woni e majjingol ɗo Allah non wi'i groupe cheytane on kala tawaɓe e groupe cheytane on ko ɓen ɗo woni perduɓe ɓe si ɗum ɗon feƴƴi hino hikko ɗon kadi ɓe sukaɓe amoɓe kadi e moƴƴinoɓe ka amete e geroɓe no amirte e mottidiroɓe amoɓe e kala no ɓe sifori ɓen ɗon kadi hino tawa e groupe cheytane on si ɗum ɗon feƴƴi hino ton kadi groupe molanaɗo hande kadi ɓe cheytane jooɗani ɗum woni groupe aji yidayɗi kadi jooɗo bimbi wi ana wulnude ataya andi sukaɓe joni ɓaasi ɓe fiimi luuɓay mawɓe ɓen no gasa ɓe sonkana ɓe ɓuruɓe ɓen hande ko sulinta kon ɓe ƴetta wonɓe waɗa ka nder ataya ɓe defa ha ɓowra ɓe yara ɓe sulay hara ɗon jooɗodi ɗon a andal ɓeɗo kadi no tawa e groupe cheytane on si ɗum ɗon feƴƴi telemma ka sonnaɓe ko ɓe ndaroɓe ɗiɗo sériji Allah no andi ɗiɗo sériji kadi hande ɗiɗo kadi hande ɗi laawi sonnaɓe ɓen surtout wi'etemɓe yaafo heewi ko jongalle ɓe nanata no wi'a min Allah no seedi mi naatay ka suudu an mi hewta mi feƴƴa mi naata ka chambre mi yaha mi looto mi ara mi ɓanna mi ñaama goɗɗum ɓe ngon hay andata mi hewtiti haray mo jooɗi himo jogii télécommande himo fewti télé on hay so ɓikkum memminike ɗon siku luubama no gata ko ngowloyi wo janngo na do nden ñande wata bonnana hay si on tigi no e golle haray no hawji ha woɓɓe sa joni heɓi hay ko arestirta no andirta kala no puyɗirteɓe ayɓe Allah ɗo ɓe wallay en ha wawen puyɗude hay so en mara tan ɓe wallitoto en joni buy ko yo accu arestiray kun kala série fijuɗo e nder ñallal ngal kun arestiro ɗon si on tigi hewtiti kikiɗe hina juulugol hina jangugol hina ndarugol ko pay koye feƴƴinoyno ka lekkol hina si modi mum hewtiti ko honno hewtitiri hina si ɓikku ñaami hina si kun walike fi kun daway lekkol hina ƴettugol kañum dartuji muɗum ɗin janga ko arugol konko ñalli arestirade ɗon ƴetta ɗum ɗon kadi ndaara haa tuma gongi wo yaha piyoyo kadi waalo ye dey série on no fijude France o ha
kunceri hun no foti ko homɓe woni fijude kunceri hun ɗiɗo filmuji kadi si en daari sellanta en tuma goo ka ndaren ɗi ko waɗi an sonnajo buumiɗo jooɗi ka suudu ma on ƴetti coñci l'islamu ɓen ɓe wonɗa ndarude ka télé ɗon ɓen ɗon jogaki coñci l'islamu ɗin an kadi sellantama ka ndara worɓe janamɓe ɓen sellanta worɓe janamɓe ɓen ka ɓe ndaare hina fi ɓay ka chambre ma wonɗa annabi yusuf e ɓeengu lanɗo on kaka nder chambre ɓe wonno kono annabi yusuf hulno allah donc ɗon kadi yo sonnaɓe surtout ƴettuɓe coñci l'islamu ɓen holliri ɓe woni ka diina yo ɓe wattan hilla hina a yiya tiggo ka yaasi ha hewtita ka suudu itta tiggare ma nden liɓa to jooɗoɗa e ndarugol pirji harmuɗi ha tuma gonguɗa wo haray ɗum ɗon kadi wawata sellude jokkirɓe ni ɓen fuu e woɓɓe goɓe e lintali fi mum saabu ɓittugol tan on ko ɓeɗo hewtoyta lahara ndo ɓe nangondirira wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir allah si tawi men laatino meɗen nanayno koko ɓe ceernoɓe woni wowlude koko ɓe karmokoɓe wonno men wajade si men jentino alqur'ana e sunna ma hara men wonno meɗen haqqilayno men wattanno hakkil menen kadi men natatano e ngoye yite ɗo jabawol arayngol ngol ɗon qala taala allah to ɗo ndaali laqad kunta fi khaflatin min hadha fakasafna anka khita'aka fa basaruka alyawma hadid nde tawno noon a pahinɗinike a mbunɗinkinike a faaminike a renta a faamini a ala nande a profitiri sukayagal ma ngal yeddugol allah awa hande de haray gite maɗen huncama hande gite maɗen ko ɗe welde a yiyay ɗo fof hande ko ɗum ngol jabawol ɗo arwita e suratul mu'minuna allah no yewta o wi hatta iza jaa ahadakumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu o wi kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakh ila yawmi yub'asun no wiri pansan gila gata o ado hewtede kala hara be wiya allah mi torike manenna nan accu seedani e jaka hari koko wonano wowlede ko gonga accitam mi yiltito mi golla henya koko wi unoɗa ɗo allah wiya o ɗum wawata gatude hande kadi ɗum ɗo ko konngol ngol wowlata ni antu ɗum ɗon laawinoke hande noon ɓurɓe mayude groupe ɓurɗo ɗuɗude on hande koye enen sukaɓe ɓen woni nani haray wattanen hakkil ko acceten kon ɓawo meɗen wattanen hakkil ko wureten e muɗum kon wattanen hakkil ko senditeten kon wattanen hakkil ko sakiteten kon ko waɗi nden ñande allah wi wa ji'a yawma idin bi jahannam yawma idin yatazakkaru al insanu wa anna lahu dhikra o wiya ya laytani qaddamtu li hayati e jalla am simi anduno ko on ɗum allah watti ɗon fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad so onti hari ha kañum tigi qirritike haray de nden ñande goto wawatake lettede lette ɗe allah lettata moɗen ɗon nden ñande goɗɗo kadi haɓɓatake sifa kaɓɓol ngol o haɓɓetengol aya ari kitan firti on aya ɗon allah wi khuzuhu fa khulluhu nangemo callon summa aljahima salluhu reftika nder yiite jahannama woni ko naadotonmo summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku refti kadi addon jolokoje andi allah wino to wala yusiqu wasaqahu ahad o wi adde jolokoje jogiiɗe sogone capanɗe jeeɗiɗi ƴettonmo callon e ɗen jolokoje wiyete en ko hombo haɓɓira jolokoje ɗe sogone capanɗe jeeɗiɗi gila manditi ɗen fuɗɗa haɓɓede ko ɗum waɗi si allah wi wala yusiqu wasaqahu ahad hay goto nden ñande haɓɓatake kaɓɓol ngol on ɗon haɓɓangol fewndo on tuma oya groupe mo wiwnoɗen tonane fedde allah e nelaɗo nden hara allah no wi'anaɓe honɗum ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati
en torki Allah subhanahu wa ta'ala ɓay ko kanko woni wawɗo jogiiɗo yo tawno en e ɓeeɗo fewndo ka ɓe to yetete ɗon yoɓe nange ɓe calle yoɓe haɓɓe yoɓe bugoye ka nder yiite en wiwno nanen ko fariqayni woni lahara ko feddeji ɗiɗi woni ton kala haaduna ɗo kadi Allah ko wi en ko honɗum ko imma shakiran wa imma kafura so on tigi yiɗi o yetta si on tigi yiɗi o yedda lahara kadi ko ɗin feddeji ɗiɗi woni ton fewndo ka oɗa gerdete hara Allah no wiyana to wonki ayyo wonki newinoki aru non aru ka joomima hande ko a weltiɗo ko a weltanaɗo naatu kadi ka aljanna joomi maɗa naatida e jiyaɓe am moƴƴuɓe ɓen yo Allah subhanahu wa ta'ala tawnu en e ɓeeɗo donc haray enen sukaɓe ɓen wattanen hakkil ko oɗo woni période ɓurɗo wonde très important e gurdan neɗɗanke on ɗiya période ji ɗiɗi on tigi si rewi e Allah e muɗum no jaɓe kono ko période sukayagal ngal ɓuri e hato jingol wota en ƴettu sukayagal meɗen ngal yeeben wota en ƴettu sukayagal meɗen ngal bonnen ɗum woni telen ka sonnaɓe telen ka duhiɓe nane en wowliɗo fi sahabankeɓe en wattorali ɗon sonnaɓe no gata goɗɗo miijo sonnaɓe ala ton sonnaɓe no ton molanaɓe wakkilinoɓe kadi wono ummu salama en wono safiya bintu abdul muttalibi en wono asma'u bintu aboubacry en e ko wona ɓeɗo kadi enene aicha en e ko hina ɓeɗo kadi wonno groupe sonnaɓe kadi sukaɓe kadi molanaɓe kadi darinoɓe kadi dartodi e nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe walliti dina kan donc haray enen sukaɓe wattanen hakkil fota haray yewtere meɗen nden ko ɗo wondirade haray on yaafoto kala ko nanɗon ga ko tawi yaadi e ko Allah e nelaɗo faala haray ko immorde e Allah e nelaɗo kala ko nanɗon ga tawi paljeno e muɗum haray accidelan e muɗum min o jooɗiɗo miɗo wowlude ɗo ko woni banu adama wona timmuɗum haray ko ɗum ɗo woni ko Allah arshike en e oɗo kikiɗe haray on yaafoto kadi ko on tigi ɓanti hito muɗum e salaji moɗon neniraɓe on tigi e babiraɓe on tigi e jaajiraɓe e karamokoɓe fof haray miɗo darowa ɗo aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwa alghafuru rahim nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yahfaza sababana wa ummatana min kulli su'in wa an ya'khudha bi aydihim lima yuhibbu wa yarda haray en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo o fewnan en sukaɓe meɗen ɓen yo o fewnu en enen tigi par ce que ko en sukaɓe o fewnana en kadi sukaɓe mofte ɗen o danda en kala ko bone ko woni e sukayagal o hokkora en nafa kala ko woni e sukayagal yo Allah dandu en kata e kasara yo Allah dandu en kuddi e hakke yo Allah dandu en ala e wawata yo Allah dandu en ñaw e ñawrede yo Allah dandu en ngalu bewnaygu yo Allah dandu en basal wirtaygal kala mawɓe meɗen e mawɓe julɓe fof fatiɓe yo Allah hinno ɓe yaafo enen kadi yo Allah fewnu en si o ƴettita en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.